Стаг дӀа а вуьгучу хенахь, къаьстина а, маьхьарий хьоькхуша, тӀаккха эцца юкъа и дӀавуьгучу хенахь тӀаьхьа тийсаш боьлхуш, тӀаккха шен тӀех ка детташ, шен тӀе бедарш этӀош, шен тӀе меш ийзош, маьхьарий хьоькхуш, тӀаккха и бохха зударшкал балар иза бусалба динехь доккха къа ду иза. АллахӀ Дела реза воцуш ирча къа ду иза. Мегаш дац иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, шех ма вац аьлла-кх цо. Шех ма яц иза, мила яц? Ас-саликъа егга, ал-хьаликъа егга, аш-шакъа егга шех яц аьлла вайн Элчано. Шех яц боху ду, кхана долуш къематде. Шен шапаӀат хир дац цуьнан, шена тӀаьхьа яьллачарах яц иза боху. Уьш муьлш бу аьлча, ас-саликъа, ал-хьаликъа, аш-шакъа, уьш шех бац бохуш хила болуш болу, Элчано хьахийнарш уьш дера бу, шайга цхьа бала беанчу хенахь, шайн маьхьарий хьоькхуш берш бу уьш, тийсаш берш бу уьш. ТӀаккха уьш шайга бала беанчу шайн тӀера бедарш этӀош берш бу уьш, шайн тӀера бедарш этӀош, шайн меш буха йохуш берш бу уьш. Сийлахь.